Umuntu akasiye lowathi konke, msakati, ngalo kumele kukhulunywe ngamalunga ephalamende ekhathi ephalamende, meaning I don't have the copyright of thought, but kule simo lesisibonako, leti nkulumo lesitivako, kukhona ludzaka nelihlathi la ngikhandza ngiphoceleke khona ukuthi angiwenyule lamalunga ephalamende lafikako. Umuntu maswati kithi uyokhandza ukuthi intfo uyayona ngekungati, khona ke lo yona deliberately. Some people are sincerely wrong, so that's why ngithi kunaleli hlathi ukhandza ukuthi basede i-experience yokuthi yini kuba lilunga lephalamende. Alright, straight on the point, endzabeni yekurecruitwa kwemasoja ngesikhathi kudebatwa i-portfolio yaleli tiko lemasoja, it was all uncalled for, it was all wrong for emalunga ephalamende to even internalize indzaba yokuthi akurecruitwe emasoja naloyo akanikwe linye linye. It is not the duty and role of emalunga ephalamende. Emalunga ephalamende ngema-watchdogs esive, ngilaba ngibona ba they are the highest office leligadza hulumende ukuthi akagangi yini ngebantfu. Emasoja adubule bantfu. Masithi kunebantu laba over 400 500 labadutshulwa, badutshulwa ngamasoja, we know that. Labanye bekabakhanze emgwacweni abadubula, we videos of that. Emasoja siwakhanze avula tindlu tabosisi lapha emchashweni, abakhahlela phansi, abahlukubeta. Emasoja agicite bocolane phansi, abakhahlela. Ngiloko emalunga ephalamende la kwati kahle ukuthi tandla temasoja tigcwele ingati. Lebe kumcoka bekungukuthi minister we defense, le mali loyidzinga namuhla ngeke uyobulala lamaswati njengoba uhlala wenda yini sikhanyiso, ngoba uhulumende waseSwatini uyabati busoja. Kungako ngesikhathi emasoja adubula sive, sikhanyiso wagijima waya ku-BBC wathi ngama-mercenaries agcoke i-uniform yemasoja aseSwatini, ngoba bebati ukuthi uganga lokukhulu. Inchubo ithi lisoja lilwa nelisoja, ayisho ukuthi lisoja lidubula an unarmed civilian. Sibonile eZimbabwe ngalesikhathi emasoja avikela sive saseZimbabwe against the head of state, ayati ukuthi umsebenzi wawo ngilesive more than anything. So lichilo lelentiwa ngilapha, umsebenzi wabo ke ukuthi umntwana enkosi Sikhanyiso wathi ngema mercenaries. Minister, soyifakile ini commission kubona ukuthi ayinikwa ngibani lama mercenaries le uniform yemaswati, then leti moto temaswati labahamba ngato athi nikwa ngibani? Singeke sikunike le mali ungakakhiphi luphenyo loluthi bobani labadubula emaswati angakaphasi inhlavu. Hayi, yonke le nto ukuthi sicomise lunga linye ulifakise munye umuntu lotabang MP, you are adding numbers of the people who are killing our people unnecessarily. Uma ubona ipoverty kulukhuni kuphi njengelunga lephalamende ukuthi ikhulisa i-youth fund lelekelela i-youth, kulukhuni kuphi ukuthi ntshintsha le education system uyende ingakhiciti ema-unemployable graduates. Labantu bangafika ku-basic education bakhone kuba nemakhono ekuthi philise. Kulukhuni kuphi ukuthi faka more money ifike ku-10% yaka-agriculture, kutoba na-agribusiness, baqhashwe labantu? Akusiso sikhathi setimvuthuluka letiwa etafuleni, sikhathi sekuthi emaswati athole what is due to them. So these MPs labanye bona abati this was supposed to be their role, hayi le nonsense labagcine bayikhuluma. Angisakhulumi ke ngalaba labathi hayi vele asebenza emasoja nga-2021, kusho ukuthi akawati umsebenzi welisoja makacabanga ukuthi emasoja asebenza makadubula emaswati lacela ema-changes in their own country. Msebenzi welisoja akusiko kuprotecta iregime, sebenzi yelisoja kuprotecta sive. Sive ke kwaso ukuthi sifuna iregime ibhekephi. I hope that is clear.